zachisonero makosana polisi asimikiza kunazona kuti amugwandira zigawenga zimene zinapha munthu wachauta masiku ambuyomo ku Sochi mu mzinda wa Blantyre. Nkutheka ena kumakhala mafunso kuti zimene zinachitika liti, zinachitika chenicheni ndi chani, ayi ndithu makosana nkhani zake zosakhala bwino. Tikaonatu chithunzi chimene chikusera pasikini pathopo zigawenga zimenezo ndi zimene zinapha munthu wachauta yemweno zina lawo anali Bambo Williams Chisambi, zaka zawo zakubadwa zinali 76. Incident imene inachitika pa 6 May chaka chimene cha 2026 ku Sochi mu mzinda wa Blantyre. Chimene chinazachitika nchona kuti malemu Bambo Williams Chisambi iwatu anali munthu wozipereka kwambiri pamaso pa chauta. Nthawi zambiri amakhala akutumikira chauta mpaka nano anafika pomanga ota kapena kuti chihema naso amazanena kuti guwa mu phiri la Sochi chifukwa iwo amakhala ku Sochiko nyumba zawo sizinali kutali kwenikweni ndi phiri la Sochi, ende chifukwa chozipereka kwambiri pamaso pa chauta anaganizatu zomanga ota imeneyo imene ankayitchula zona kuti Will of God Ministries. Ndiye pa guwa limenelo ambiriso kwa amene limakhala ku Sochi tikuwatsata bwino malemu Bambo Williams Chisambi makamaka chifukwa cha ota imene anamanga kumeneko, chifukwa aliyense ndithudi amadziwa bwino tino anali munthu wachauta ozipereka kwambiri pamaso pa chauta. Nthawi zambiri ndithudi amayesesa kupita amene anamanga ota kuphiriko, ndi ota imeneyo anayikongolesa kwambiri chifukwa anadzalapo malowa monga mene timadziwira kuti malo opatulika amene amakhala akupembedza chauta pamenepo. Ndi nthawi zambiri chimene chimachitika ndichonena kuti amapita kuphiri kumeneko kukapemphera, andino akamapita amakhala zona kuti anyamula baketi imene amakatunga madzi. After madzi amenewo ndikuti amapita kumeneko akapemphera ndikuti no amathirira maluwa amene anali kumeneko. Zimene zito zinali routine ndi zimene zimakhala zikuchitika. Ambiri ndithudi amadziwa amene zimakhalira makamaka amene amakhala kudera limeneli la kumbengwe komanso kwa manje around that area. Anthu amadziwa bwinobwino makamakato mbiri ya malemu Bambo Williams Chisambi. Nkhalinso ku nyumba kumene amakhala family yawo imadziwa bwino kuti bambo amakonda kupita kuphiri kukapemphera. Nthawi zambiri ndithu amatha kunyamuka lomwena chigawo chakumadzulo choncho apita kumeneko kukapemphera kumoyo wake, athirira maluwa kumeneko kumabwerera. Ndimene zimakhalira nawo. Chimene chinachitika nchona kuti zikuona kuti zigawenga zimenezi zinayamba kuwapanga track movement yawo mmene amayenderatu munthu wachauta akapita kuphiriko amapanga track bwinobwino, ndipo anapanga upo oti siku linake ndikuti no asawachosere moyo ka zolinga zake zine zotani kamwina akunali kungofuna kuwapanga chipongwe kuwabera mafoni ndi zina zotero. Nkhani zake mwina zitha kumakhala zikuyenda motero chifukwa ndikuti samakhala kulimbana ndi munthu to chimene apanga focus ndikutumikira chauta basito. Nkhani zake zinali ngati motero nakhala zoti anali ngati anthu ena wabwezi tikuna zoti mwina anakandana ndi enake ndi amene anatumiza ma hitman wano. Nkhani zake ndithu zosiyana kwambiri. Zigawenga zimenezi zinangofuna kukachita chipongwe ndi kuwachosera moyo. Nawo pa siku limene pa 6 May chaka chimene cha 2026 ananyamuka ndithudi ulendo waku chihema kumeneko kuphiri kumeneko phiri la ku Sochi ndi mwachizolowezi ndikuti ananyamula baketi after baketi imeneyo kutunga madzi bwinobwino ulendo kupita kuphiri kumeneko, and then atapita kumeneko ndikuti sanabwererenso mpaka nano kunja kunamba kuda. Zimene zinapereka nkhawa ku family yawo kuti chayo chitikira madala ndi chani. Posatira zimenezi family ndikuti ndi anthu ena ndi ena amene ali around kumene makhalako ananyamukato kulondola kupita kuphiri kuja. Atafika kumene kuja akafika pa ota anangopeza baketi ili pambali komanso sandals zimene anavala ndikuti zinalinso potero iwowo ndikuti sakuoneka kuyesa nambala yawo ndikuti sikugwiranso. Zimene zinapereka nkhawa kwambiri ku family iyo kuti chawachitikira bambo ndi chani. Ndi anayesa kusakasaka komano zikuoneka kuti sanakwanise kuwapeza malemu Bambo Williams Chisambi. Posatira zimenezi anthu anabwerera kusika tophiri kupita ku polisi ya ku Sochi kukadandaula makamaka zinthu mmene zakhalira. Ndi timadziwa polisi inanyamuka ndi anthu amenewo kupita kuphiri kumeneko kuyamba kusakasaka. After kusaka ndithudi kantunda ndi pamene amawapeza ali chapakatali choncho ndi wota amenewo. Ono nthawi ameneyo ndikuti anali ndi mabala opsa kwambiri, anali ndithu atemedwa mnyindomo. Zilonda zija zonena kuti munthu sungayang'anenso mmene analili, anavulazidwa kwambiri. Ndi chifukwa chakutaya magazi zikuoneka kuti ndi pamene anapeza
zoti analuza moyo. Ndi after polisi ndi anthu ena akuthandizana kunyamula thupi lawo kuyika mgalimoto kuthamanga nawo ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital kuti mwina mwake atha kukapulumuka kumeneko achipatala kuyesa pamene amana zoti ayi ndithu mwatibwereseratu munthu wakufa kale. Nkhani ndiona kuti anataya kwambiri magazi, munachedwa munakhala zoti mwina munabwerako kanthawi yabwino anakatha kupulumuka ndi menetu anapitirira anthu achauta malemu Bambo Williams Chisambi. Posatirato nkhani imeneyi polisi sinatope inayamba kuchita investigation kufufuza kuti apeze zigawenga zimene zinapanga chipongwe chimenechi. Ndi kuyambira pa tsiku limenelo pa 6 May chaka chimene cha 2026 kudzafika tu padakale panopa ndi pameneno polisi inagwiritsa ntchito ukadalo wawo kandi kuti anapanga track phone ngati anabera phone ndi zina zotero. Ndi pamene anapeza zoti akwanisano kumbwandira zigawenga ziwiri zimenezi. Ndi zigawengazi mainawo winayo ndi kuti ndi Martin Brighton, zaka zake zakubadwa ndi 41. Iyitu kumuzi kwawo ndi kuti no ndi muzi wa Chikumba, mfumu yaikulu ndi kuti Changata, mboma la Cholo. Pamene mkulu winayo zina lake ndi kuti ndi Jackson Mahomba, zaka zake zakubadwa ndi 31. Iyeyi muzi wakwawo ndi Weruza kwati Changata, mboma lomwelo la Cholo. Ndipo oyankhulira polisi ya Sochi amene oto ndi a Hopeness Potani anasemekeza kuna zoti zigawenga zimenezi azitawa ndi akupanga numa process kuti apite nazo kubwalo la milandu zikankheto mlandu wa mada zomwe ndi zosemphana ndi penal code potengeraso ndi section 209 ndi zina zotero. Nkhanitu zomvetsa chisoni kwambiri, nkhani zosakhala bwino. Amalawi mtima wa munthu unatichokera panopa ambiri ndi kuti tangosanduka nkhandwe zochitika zathu ndi kuti ndi nkhandwe zenizeni. Patu tikaona makesi amada pafupi siku ndi siku pena sikumatha masiku atatu kusanabwere kesi ya mada zifukwa zimene anthu akumachoseredwa moyo zimakhala zozizira kwambiri. Mwina chifukwa cha foni and then apeza zoti amupha munthu. Kodi chimene chikuvuta ndi chani? Tikupanga build society yotani? Ana amene akubwera kodi azikhala akula ndi chikhalidwe chotani? Makamaka nkhani ngati zimenezi zikamakhala zikuchulukira sinde kuti aziona ngati chikhalidwe ndi chimenechi zinthu zosakhala bwino. Nthawi zina anthu amatha kungombera munthu akamubera ndi kuti akumusiya ali moyo osati mpaka na kuchita kumuchosera moyo. Kapena noti zili malemu Bambo Williams Chisambi amazindikira anthu ndi mwina after confrontation pamene no zigawenga zimene zimangona kuti kuli bwino tingowachosera moyo mwina angakhati ulu. Koma this is very bad. Sizikuyeneka zinthu ngati zimene zizichitika. Chifukwa anthu ena ake akumapempha kunena zona kuti kunakhala zotheka kuti section 210 apange so revise ndi cholinga choti anthu amenewa akagwidwa asamasidwe ndi moyo zopanda zoti agwiridwa yoncho nkuwatengerano bwalo la milandu akawagamula kumeneko basino azakhala ku prison. Zimenezozo mwina ndi zimene zikumapereka mphamvu kwa anthu ngati amenewa kuti azikhala akupha anzawo chifukwa mwina akumazindikira zona kuti tikagwiridwa sizoti tikaphedwa tikhala tindi moyo chabe kuti tikakhala mwina behind bars ndi zina zotero. Mwinanso ndi moja kumazakhala mapadoni ndi zina zotero. So patakhala ndithu ndi consideration ya mwina ku parliament kuja kukambira nazo nena kuti makosana ngati amenewa akangogwiridwa kupitato ku bwalo la milandu akaweruzidwa azikangonyongedwa palibe zifukwa zomasunga njoka ngati zimenezi. Taonanso chitsanzo chabwino kumene zakhalira kuchikwawa kuja komanso ku Nsanje mmene anthu aphedwera kumene kuja zifukwa zakezo sadziwika bwinobwino. Panopa we are talking about 7 lives yapita pa zinthu zaboza zopanda moto ngati zimenezi. So makesi akuoneka kuti akuchulukira, ma authorities ofunikira kuonekerapo bwinobwino ngakhale kumabweranso kuti mabungwe ena ake kumazasokosera ayayi amene ali ndi maufulu chanchani kodino amene akuchoseredwa miyoyowa amakhala zona kuti alibe ufulu popeza constitution ya Malawi yomweyo imanena zona kuti aliyense ali ndi ufulu okhala ndi moyo. Tikapitatu pa section 16 imafotokoza bwinobwino kuti anthu akuyenera kukhala ndi moyo ali ndi ufulu oti akhale ndi moyo. So zigawenga ngati zimezi palibe zifukwa zomwe zisiya ndi moyo zimangoyeneka zoti zikapita ku ndende kuja angozinyonga kumeneko. Zimenezo zinakatha kuthandizira mwina kubweretsa sanite chifukwa zinthu zawonjeza kwambiri. Enewozi nkhani zake zosakhala bwino makosana kumabwera kumazafotokoza nkhani ngati zimezi zimabweretsa chisoni kwambiri kumalingalira ma responsibilities amene amakhala akusidwa after anthu amenewa akakhala zoti achoseredwa miyoyo. Tipepese kwambiri ku family ya malemu Bambo Williams Chisambi komanso achibale ena onse amene anali connected mwa njira ina iliyonse makamaka poluza Bambo Anko naso Aglani ndi zina zotero. Pamene penepene tingoti mzimu wawo uwuse mumtendere. Pepani ndithu sizinende pamenepa tiyamikiremo padera polisi kuti ntchito kumagwira andi mukugwira ntchito kwambiri. Mwina mwini maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokoza mu comment section muonekezanso maganizo anzathu.